Okay, welcome back, מ'האלט צו משין כ ו, סעיף י א. איז היינט maybe די exciting ענין וועט זיין if somebody could make a massage אין שבת, א deep massage. So, one of the first שאלות וואס איינער האט מיך געפרעגט דא ווען איך בין געווען קומען דא אויף צו אלעד'ס רוף, somebody asked me, צו די שאלה צו מ'קען מאכן א massage, און ס'הייסט זיין שאלה סתם צו א friend מעג ער מאכן let's say אין יום טוב, שבת, און איך דאכט זיך ס'איז געווען אויף ראש השנה, איך וואלט like אה ראש השנה א מענטש איז פארנומען מיט א massage יעצט, but okay. און let's say א person goes to hotel און ער וויל באשטעלן פארדעם, let's say ער גייט באצאלן, ער גייט זיך עצה געבן מיט די וועג וויאזוי באצאלן, okay, און ער וויל נעמען א massage אין שבת, ער קען עס מאכן, די massage all full fledged מיט all די oils מיט די אלע זאכן, און מען קען עס מאכן. Okay, so let's get there. בעצם דאס איז סעיף בית. איך וויל דארף ערשט ענדיגן ביז דארט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י א, מרחץ שסתמו נקביו מערב שבת. א מרחץ וואס מען וואשט זיך דארט, איז דא לעכער, די לעכער איז נישט מיר גיימער זיין אזוי, עס איז דא אמאל האט מען געבויט, עס איז געווען צוויי שטאק, עס איז געווען א אונטערשטע שטאק, וואס דארט האט מען אנגע like אריינגעגראבן אין די אונטער די אונטער די גריב, איז געווען אזא נאך א גריב, די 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 bottom one איז געווען א פלאץ פאר מען האט אנגעלייגט האלץ, מען האט אנגעצינדן א ריזן פייער, מען קען א מענטש קען אריינגיין דארט אנהייצן די פייער, on top פון דעם געווען די בור כאילו ווי מען האט זיך געוואשן אדער די וואסער אלע די זאכן. איז וויאזוי גייט די הייסקייט פון די אונטערשטע צו די אויבערשטע? Looks like there was a solid solid וואנט אינצווישן, א solid floor, האט מען געמאכט לעכער, און די לעכער האט ארויף געברענגט די הייסקייט פון אונטן צו ארויף. עפעס אזא מין מעשה. So די מענטש וויל וויסן אזוי, כ'האב פארהאקט די לעכער, כ'האב עס פארמאכט, ס'זאל נישט ארויפקומען די הייסקייט, מערב שבת. איז לויב אזוי קומט אויס אז ווען ס'איז הייס מוצאי שבת, וויאזוי איז עס הייס? ווייל ערב שבת איז עס געווען זייער הייס, איז נאך אלץ הייס. איז וועגן דעם מוצאי שבת קענסטו נוצן רוחץ בו מיד, גלייך. פארוואס? ווייל ס'איז נאר פון ערב שבת, נישט פון אנגעהייצט געווארן אין שבת. אבל אם לא סתמו נקביו, אף על פי שמאליו החמים בשבת, אפילו ס'איז געשען פון זיך אליין, און אסאך זאכן פון זיך אליין מעג מען יא, דא צריך להמתין ערב כדי שיעשה לפי שאיסור לעשות כן, גזירה שמא יחתה בגחלים. ס'דא א איסור פון שמא יחתה אזוי ווי ס'דא ביי עסן, איז דא הוא הדין דא אויף די הייס וואסער פון א מקווה, כ'האב מורא ער וועט ארומשפילן מיט די פייער דארט, כדי ס'זאל אים זיין א הייסע מקווה מוצאי שבת. שסתמו נקביו, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל' א, אותן נקבים שהמרחץ מתחמם על ידיהם, שהאור נסקת מבחוץ מתחתיו, ס'איז די די heating element איז פון דרויסן פון אונטער דעם, ואותן בתי חורב, איז געשטאנען אז דאס איז די איסור, שוין, יעצט גייט ער זאגן אזוי, ס'דא א בתי אותן בתי חורב שמחממין אותן מתחתיהם, ועל הנקבים יש קערות ברזל או סתימת אבן, נוהגין בו היתר לפתחן בשבת. דא איז א מעשה אזוי, א מענטש האט א steam, וויאזוי ארבעט די steam? זעלבע ענדליכע זאך, דא א צימער, דארט איז דא הייס, מען היצט, מען הייצט עס אן, און ס'קומט ארויס פון דעם vents צו אלע מיני צימערן, צו די צימער, יענע צימער, ס'היצט עס אן. מעג מען עס אויפמאכן אדער דארט אויך דא חשש? זאגט ער יענץ, נע, אל תדאג, דאס איז מותר, דאס איז נישט קיין פראבלעם. פארוואס טאקע אבער? ער זאגט ס'איז גוט, אבער פארוואס וואס איז די נפקא מינה? ס'איז דא עפעס א שווערע דערהער דא אין שער הציון, שער הציון זאגט עפעס א נפקא מינה, שער הציון י ט, וויל ער מאכן א נפקא מינה, נישט דומה צו מרחץ זאגט ער, פארוואס? ווייל דארט הייצט זיך אן די וואסער, און דא קומט סך הכל הייסע לופט פון יענע חדר, און ס'איז דומה צו דו מאכסט אויף א טיר, א הייסע טיר מיט א קאלטע טיר, צו א קאלטע פלאץ, איז הייסט עס גארנישט געטון. שאלה וואס די ווארט פון דעם איז, ס'איז דא א תשובת מנחת יצחק וואס ער איז דן אויף דעם, ער פארשטייט נישט און ער פרעגט, אין הכי נמי אפשר דאס איז אויך אסור, כ'מיין וואס האסטו געברענגט א ראיה, וואס האסטו געזאגט? ס'איז דא אסאך ווען מוקדוניות דאכט זיך אליהו, ער וויל טענה'ן אזוי, איך פארשטיי נישט הונדערט פראצענט די סברה אין דעם, ער טענה'ט ס'איז דא נפקא מינה צו דו הייצט אן א זאך, צו סתם ס'איז דא הייסקייט לופט. אזוי דו הייצט אן א זאך, דאס האבן חזל געמאכט די איסור. ווי למשל טאקע ביי עסן אדער אזוי איז די וואסער אפשר דומה צו דעם ווייל דו הייצט אן א זאך, אבער די איסור איז קיינמאל נישט געווען אויף סתם לופט, לופט איז הייס, דאס אז דו לאזט אריין לופט וואס איז הייס האב איך אז האסט מורא וועט עס אנפלאקערן, אזוי האלט די די ספר. ס'איז דא א אנדערע ספר, די ערוך השולחן, ער לערנט אנדערש פשט, ער לערנט פשט איז, וואס איז וואס איז די דרך? דאס הייסט די דרך איז געווען צו מאכן די הייסע בור אונטער דעם בור פון וואסער. איז דאס טענה'ט ער ווייל ס'איז די דרך איז דא א גזירה אויף דעם, א נארמאלע זאך איז דא א גזירה אויף דעם, אבער אויב עס איז א זאך וואס איז נישט נארמאל, ווי למשל די ווי למשל די הייסע steam, די בית בתי בית החורב וואס קומט אריין לופט פון די steam, דאס איז שוין נישט קיין נארמאלע זאך ממילא איז מען נישט חושש. so now, דו נעמסט די צוויי טעמים איז בעצם דא א נפקא מינה היינטיגע צייטן, היינטיגע צייטן people have the boiler and they have a steam let's say, יא? כ'רעד נישט די air condition, somebody has air condition בעצם אויך די זעלבע זאך, but let's say even just א steam וואס איז קלאר ממש פייש פייער, יא? מעג מען צו מעג מען נישט? ווענדט זיך. לויט די טעם אז מ'האט נאר גע'אסר'ט ווען דו ווארעמסט אן א זאך, אפשר ווארעמסטו נישט אן א זאך, נאר air condition for sure ווארעמסטו גארנישט אן, עס קומט ארויס לופט, מעגסטו, אבער לויט די סברא פון די ערוך השולחן אז ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך צו טון, it's very normal today אזוי צו טון, דארף וואלט געדארפט זיין א איסור. אזוי דאכט זיך בלייבט די מנחת יצחק א מחלוקת די צוויי טעמים. למד בית, רוחץ בו מיד, קען ער גלייך זיך וואשן נעם מוצאי שבת. שריי לנס חם בשבת ואם ספק אם היה פקוק נקביו. עיין לעיל, וואס דארט שטייט אז ס'איז אז ס'איז דא א מותר, לצורך ברענגט ער דאכט זיך אז אסאך האלטן שוין אז ס'איז מותר. קיצור ברענגט ער דא מחלוקת דאס האלטן נאר לצורך די מותר און די אלי' רב מיין איך איז מתיר אינגאנצן פאר אים גוט. שמאילו היכן בשבת, ס'איז געווארן הייס פון זיך אליין אין שבת. ממילא איז עס אפילו אזוי, אפילו עס איז געווארן אליינס הייס אין שבת, אויב די לעכער געווען אפען דארף ער על ידי שנתן בו עצים בערב שבת מבעוד יום, שמא יחתה בגחלים, וכיוון שעשו חזל לעשות כן, לפיכך צריך להמתין למוצאי שבת כדי שיעשה, כדי שלא יעשה כן פעם אחרת, שלא יסתום נקביו, שלא יסתום נקביו ויבא לידי חיטוי. איך האב מורא, וועסט גיין מאכן חיטוי נעקסטע מאל אין שבת, אויב איך וועל דיך לאזן הנאה פון דעם, וועסט מאכן חיטוי כדי אז מוצאי שבת זאל זיין גרייט גלייך מוצאי שבת. יוד בית, זאגט די הייליגע מחבר יוד בית, אסור להיכנס למרחץ אפילו להזיע, בעצם האט שוין אויסגעשמועסט אין אנהייב, אז ס'איז א גמרא, די גמרא זאגט, האט גע'אסר'ט להזיע, אריינצוגיין אין א פלאץ כדי להזיע, יא, ס'דא מענטשן וואס האבן אזא זאך ביי זיך אינדערהיים, ס'דא פלעצער דאס, אפילו אין ארץ ישראל, אין וויליאמסבורג מיין איך איז נאך דא אזעלכע מקווה'ס. אה? יא, זיי האבן געהעריג געשוויצט אין די מקווה, מ'קען געהעריג גיין. איז מעג מען גיין צו נישט? שטייט דא אויב דו גייסט צו כאפן א שוויץ, האלט די מחבר טארסטו נישט אריינגיין. אונז האבן געזען פארוואס די סברה, די סברה איז ווייל די חברה זענען געגאנגען זיך אפוואשן, זיי האבן געזאגט זיי גייען להזיע, האבן זיי געזאגט אויב אזוי איך לאז דיך אפילו נישט גיין להזיע אויך נישט. ויש אומרים, אפילו לאו דמרחץ במקום שיכול להזיע, אסור. אפילו אדורך גיין, איך וויל אדורך גיין די שוויץ, פארוואס? כ'ווייס נישט, ווייל איך וויל עפעס אנטון אויף די אנדערע זייט, ווען נישט דארף איך ארום walk ן, איך ווייס נישט, קענסטו אויך נישט אריינגיין, פארוואס? that's it, אפילו אדורכגיין, זאל דער אמאל, ס'הייסט בעצם צוויי שיטות, אדער דווקא ווייל דו ווילסט דיך אנשוויצן, אפילו נאר אדורכגיין טארסט נישט ווייל דו שוויצט דיך אן, זייער א גרויסע חומרא, אזוי האלט רשי מיט די טור. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן ל' ה, אפילו להזיע, גייסט נאר להזיע נישט זיך צו וואשן, מפני עובר עבירה, שהיו רוחצין בחמה שהחמימה מבעוד יום, ואומרים מזיעין אנחנו, לפיכך אסרו גם הזיה. די חברה האבן קאליע געמאכט פאר די גאנצע עולם אז קיינער קען שוין נישט גיין להזיע. ואם אינו מתכוון להזיע, מותר לידי הזיעה, אויב האט עס נישט אין זין, איז די ערשטע שיטה מותר. אבל אפילו אם המרחץ קטן דנפיש הבלא שבוודאי יזיע, אפילו אויב ס'איז א קליינע מרחץ וואס איז דא אסאך הייסקייט, שבוודאי יזיע, ער גייט זיכער ווערן אנגעשוויצט, וועט זיין א פראבלעם. במקום שיכול להזיע, צווייטע שיטה האלט ניין, טאר נישט אריבערגיין אפילו דו קענסט צוקומען להזיע, היינו שהמרחץ קטן דנפיש הבלא ומזיע, ס'איז זייער א קליינע מרחץ, אסור אף על פי שאינו מתכוון לכך, די זי הוא עולם בית הטבילה ולובשין בגדיהם במרחץ, בשבת צריכין להזהיר שלא לשהות הרבה, כדי שלא יבא לידי זיעה. אז א מענטש גייט אין א מקווה און ער טוט זיך אן, ווער נישט פאר'חלומ'ט דארט, פאנג נישט אן צו רעדן אלע politics אין די גאנצע וועלט, that's it, דאס צוקומט צו שוויצן, ובלילה שהמרחץ חם מאוד, ביינאכט איז זייער זייער הייס, ווייל מען מאכט עס ערב שבת, און מען האט נישט אנגעמאכט הייס אין שבת, so מען מאכט עס זייער הייס ערב שבת, אזוי צוביסלעך קומט פון שבת צופרי איז קען מען עס נאך נוצן, איז אי אפשר לזו בזה, אין אנדערע ווערטער גייסט זיכער צוקומען צו זיעה, איז געב אכטונג וואס דו טוסט, לענין טבילת נשים, פרויען, וואס דאס דארף מען גיין ביינאכט ווען ס'איז הייס, צריך לומר שסתמו בעת הצורך, ס'איז סמכו, I'm sorry, זיי האבן זיך פארלאזט בעת הצורך לדעה ראשונה, לדעה ראשונה הייסט. אפילו איך גיי זיך אנשוויצן גייט מיך נישט אן אויב דיין דעת איז נישט צו דאס צו טון, דו ווילסט גיין אין מקווה, דו גייסט נאר ווערן געשוויצט, איז דאס איז נישט קיין פראבלעם. י ג, זאגט די הייליגע מחבר, עיר שישראל ואין יהודים דנים בה, אונז האבן געהאט אין אנפאנג אנדערע סימנים ענדליכע דברים לגבי אנדערע זאכן, יעצט רעדט מען לגבי די מקווה. עיר וישראל ואין יהודים דנים בה, ויש בה מרחץ רחצת בשבת, א מרחץ, מען וואשט זיך דארט, אם רוב אינו יהודים מותר לרחוץ בה במוצאי שבת, אויב רוב וואס גייען זיך וואשן דא זענען גוים, קענסט דיך דעמאלטס וואשן גלייך מוצאי שבת, פארוואס? ווייל ווען ער האט עס אנגעהייצט, די בעל הבית האט ער עס געמאכט פאר די גוים ווייל רוב זענען גוים, ואם רוב ישראל, אויב רוב זענען אידן, או אפילו מחצה על מחצה, וואס דעמאלטס זאג איך אז ער האט אינזין געהאט פאר ביידע, איז אסור למוצאי שבת עד כדי שיחמם ווילאנג ס'נעמט אן צו הייצן אזא מין מקווה. sometimes it can take, I think, האב איך מורא זייער זייער לאנג. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל' ז, בשבת נראה דרביסן נקוד אף בשבת גופא מסתמא רחצן בו אין יהודים, כיוון דמוצאי שבת רחצן בו רוב ישראל, כי חיממו בסוף יום השבת על דעת ישראל מחמם. סוף שבת ווען ער הייצט עס אן דעמאלטס, דעמאלטס איז עס וועגן די איד. כי רוב אינו יהודים, אם רוב אינו יהודים, געשטאנען דא אזוי, אויב רוב זענען גוים, אין תלוי זאגט די משנה ברורה ברוב דיירי העיר, נעמט נישט קיין census call whatever, מאכסט א vote און דו זעסט ווי סאך אידן און ווי סאך גוים, אלא באנשים הרגילים לרחוץ במרחץ זה בעת הזו של מוצאי שבת, דמסתמא דעתן מחמם את המרחץ, אסאך גרויסע חומרא דא. so דו מאכסט, דו ווייסט אז רוב מענטשן וואס נוצן די מקווה אפילו די די people that are אריינגעשריבן דא אין די מרחץ זענען גוים. אבער וויבאלד מוצאי שבת קומט רעדט צו רוב אידן ווי למשל קען זיין א פאל ווי זיי האבן זיך אלע שוין אפגעוואשן מוצאי שבת אלע אידן וואס האבן זיך נישט געקענט אפוואשן גייען קומען יעצט עט זיין א פראבלעם ווייל דעמאלטס טוט ער עס סוף שבת פאר די אידן אוי אפילו מחצה אפילו המקום לעלבס משיח אויף היי סעיף ז' לענין ספק אם נעשה המלאכה בשביל ישראל או בשביל אינו יהודי די וואלסט געקענט זאגן דא אז אויב ס'איז מחצה על מחצה איז א ספק פאר וועם מ'האט עס געטון, הכא אסור דכיון שהם מחצה על מחצה בשביל שניהם נעשה, דא הייסט נישט קיין ספק, דא זאג איך ער האט עס געטון פאר ביידע, וויבאלד ס'איז געטון פאר ביידע איז א פראבלעם. הדרן עלך שין כ ו הלכות זיך וואשן. שין כ זאגט די הייליגע סימן מחבר סימן שין כ ז, דיני סיכה בשבת, וואס וואס דאס איז א חלק like we said א חלק פון אביסל פון רפואה אויך. החושש במתניו, איינער וואס האט א ווייטאג, א נישט ממש איז קראנק פאלט אריין אין בעט, האט עפעס א ווייטאג אין זיין muscle, muscle איז זיין לענדן, וויאזוי רופט מען לענדן? זיין waist? hips, יא, איז לא יסוך שמן וחומץ, קענסט נישט שמירן oil מיט חומץ, because that's the way to מאכן א רפואה, איז געווען דורך די צוויי זאכן, ביסט נישט גענוג קראנק, קענסט נישט מאכן א רפואה, נישטא קיין היתר פאר רפואה פאר אזא איינער, אסור. אבל סכו שמן לבדו, שמן אליין מעג מען, פארוואס? ווייל שמן אליינס איז געווען אמאל זייער א נארמאלע זאך אז א מענטש שמירט זיך אן מיט שמן, that was the normal moisturizer, מענטשן האבן זיך. שמן אליינס מעג מען שמירן סתם אזוי? so let's finish די סעיף, צו קען זיין היינטיגע צייטן זיין ערגער. דא שטייט שמן אליין מעג מען, ביז דערווייל. אבל אויב איז שמן ורד, קענסט נישט אריינלייגן fancy שמן, expensive שמן, טארסטו נישט, משום דמוכחא מילתא דרפואה קא עביד, פארוואס לייגסטו דארט expensive זאך, קענסט מסביר זיין? ווייל די ווייל די ווייל די מאכסט פאר רפואה. ואם הוא מקום שמצוי בו שמן ורד ודרך בני אדם לסוכו אפילו לא בלא רפואה מותר, אויב די דרך פון די פלאץ איז אז יעדע איינער האט דאס, אלע זענען גבירים דא, אדער אדער ס'איז זייער ביליג אין די פלאץ, איז מותר. ומקום שאין נוהגין לסוך בשמן, דאס איז ר' בן ציון שאלה, פלעצער ווי מ'פירט זיך אז מ'שמירט זיך נישט מיט שמן, כי אם לרפואה, וכל שמן אסור. so בעצם ווענדט זיך עס אין דעם. איז עס נארמאל היינט אדער נישט? נישט זיכער. ווייל די שאלה וואס ווי סאך מענטשן שמירן שמן. ווען דו זעסט איינער שמירן שמן טראכסטו אז פאר רפואה? It could be done. I don't know. וואס טוען רוב מענטשן מיט שמן היינט? ס'קען זיין אז מ'גייט פאר די נעקסטע זאך. אויב גאר אסאך מענטשן נוצן דאס פאר massages. איך ווייס נישט ווי סאך מענטשן שמירן זיך אפילו פאר בובוס. די איינער שמירט שמן היינט בובו? זייער ווייניג. דו שמירסט creams. so if you do the cream, could be today if you gonna take. דו דאס שאלה דאס זייט במעג. חוסר במאסן אויף. דו האסט א פראבלעם. אבער די ווילאנג דו טוסט עס נישט מיט די שמץ. חומץ, הייסט אזוי ווי א נארמאלע זאך, א נארמאלע מאכל בריאים וועסטו מעגן עסן, למשל איינער עסט א orange, יא? orange האט vitamin C, מעגסט עסן vitamin C, מעגסט עסן צוויי oranges ווען דו פילסט נישט גוט, וואס טוסטו? דו טוסט א געהעריגע זאך, איי איך ווייס דאך, ווילסט דאך די vitamin C, ס'קען זיין vitamin C אפשר מעג איך נישט נעמען, דארף לערנען די הלכות דארט, maybe not, maybe yeah. But א orange, א orange איז א מאכל בריאים גייט מען לערנען, א נארמאלע זאך דאס מעג מען טון, איז דאס די הלכה דא אין די שמן וחומץ, הטעם, דאין דרך לסוך בשתיהם יחד, אלא לרפואה, צוזאמען מאכט מען נאר ווען מען טוט פאר רפואה. כל מילי דרפואה אסור רבנן גזירה שמשיחת סממנים, דאס איז מן התורה משום תוכן, כמו שכתוב בסימן שכ"ח. אז מען גייט זעהן אז וואס די איסור פון דעם איז, פון תוך פון מאכן א רפואה אין שבת איז א חשש אז מען גייט מאכן די mixture וואס הייסט מען גייט צומאלן מאכן א mixture פון רפואות. ודאך, די ביקסעסיינע במשנה וגם רבינו חננאל וריף ורמב"ם איסור יין וחומץ, ואין אפילו אחד מהם, לויט זייער גירסא, וואס זייער גירסא אין די משנה איז יין וחומץ, איז לויט דעם וועט מען נישט מעגן אפילו איינס פון זיי אליינס, די לוי' אזוי ווי ס'שטייט דא, שוין, שמן לבדו מעג מען יא שטייט דא, אין די מחבר, דגם דרך בריאים לסוחר ולמינקה שהיא לרפואה, וכן על גבי מכה מותר לסוחר בשמן טעם זה, כלומר בסימן שכ"ח סעיף כ"ב, די מוכרים על ס'איז דמא ווי קנה איז זייער expensive שמן ורד, expensive שמן, ואין אדם סוחר אותו אלא לרפואה וכל מילי דרפואה אסור, כנ"ל, אפילו על ידי איינער הידי אסור ומחזק והולך כבדק כלומר בסימן שכ"ח. אפילו דורך א גוי, אויב דו ביסט נישט קיין איינער וואס פאלט אריין אין בעט, גייט מען זען איז זיין אסור. בכל שמן אסור, היינטיגע צייטן זאגט דער הייליגער רמ"א אין אשכנז קיינער שמירט זיך נישט, משום הכי אסור לסוך בשמן דנתני הראש, שיש בו חטטין, האסט problems אויף דיין קאפ, טארסט דיך נישט שמירן. יעצט ווייטער, יעצט וואס אויב איינער איז געזונט און שטארק, יא? איינער איז 100% געזונט, האט נישט גארנישט אויף זיין הענט, מעג ער זיך שמירן אין שבת? דאס דארף מען אויך לערנען, ווייל ער האט נישט קיין רפואה, רפואה איז דא א פראבלעם, אויב דו האסט נישט בכלל א רפואה, שמירסט פארוואס? ווייל דו ווילסט נישט ווער האבן קיין פראבלעם, let's say, right? דעמאלטס לכאורה גייסט נישט אריין אין די שאלה, אז let's say מ'דארף לערנען די הלכות דארט, אבער אזוי דאכט זיך די הלכה איז, אז דו ביסט נאכנישט קראנק, הייסט נישט קיין רפואה. משום הכי אסור לסוך בשמן בנתיני הראש שיש בו חטטים, אם יש לו נפח בכל מקום שהיא, any אויפגעבלאזנקייט, אסור לסוך בשמן בנתיני, בחלב ושומן אסור בכל מקום. משום דניתח ונמאס והוה נולד, וועסט נוצן א זאך וואס ווערט צולאזט, דאס איז דא א פראבלעם אז דו מאכסט א זאך זאל ווערן כאילו א נייע נולד. So like דו פרעגסט, דו פרעגסט וואס זיין די דין מיט היינט א מכה. So אזוי, קודם כל שפעטער גייט שטיין, שכ"ח איז בעצם א צולייג צו דעם הלכה איז אז א מענטש גיסט שמן דא און ס'רינט אראפ דארט, אויך נישט קיין פראבלעם. מ'דארף לערנען די הלכה שכ"ח. Maybe he brings it off inside of here somewhere, but he for sure brings it. שכ"ח סעיף קטן ע"ז. אזוי ברענגט ער די דרשי דא, אז אז דארט שטייט די גיסט עס לעבן דעם, לאמיר זאגן די ווערטער ווי שטייט, ער ברענגט די ווערטער, שמיט איש אזוי, איינער לייגט שמן אינדרויסן ס'גיסט ארויף, okay, בקיצור, איך ווייס איינער, איך האב גענומען שימוש ביי א רב און ער האט געטענה'ט אז ער שמירט אויף זיך שמן זית יעדן טאג, אזוי ווי די זיידעס האבן געטון, ער זאגט he tries to be healthy, ער איז טאקע פריש און געזונט, ער איז זייער into די אסאך פון די אלע healthy זאכן, פאר פאסט טאג האלט ער אין איין זאגן וואס מען דארף אלץ טרינקען און עסן און all די זאכן. כ'ווייס נישט צו יענץ הייסט נארמאל וועגן דעם, אבער דארפסט טראכטן אויך אנדערש, ווי אסאך מענטשן טוען עס פאר רפואה, איך ווייס נישט פונקטליך, מ'דארף קוקן, I don't know, פארשטייסט? כ'ווייס נישט צו סאך מענטשן טוען עס, און ווי think about oil, let's take א גרויסע picture פון oil, מענטשן שמירן זיך ביי oil, ס'דא אסאך מענטשן וואס נוצן עס פאר אנדערע זאכן, פאר massages, איך ווייס זיי ווילן זייער, אדער זיי ווילן נישט בליטשקעדיגע skin, צו איך ווייס נישט וואס אזא מין זאך, okay? שוין, וואס האלטסטו ר' בן ציון, איז מותר אדער נישט? עס הייסט א נארמאלע זאך? כמעט מענטשן נוצן נישט פאר רפואה, that's for sure. אלע נוצן פאר רפואה. די שאלה איז but קוקסט עס אן אזוי ווי איינער, בקיצור דאס טוט זיך ווענדן אויב ס'זעט אויס ווי א רפואה אדער נישט. בית. סוכן, like we said, but איין זאך קען מען זיכער, מ'קען זיכער גיסן אויף די זייט און אז ס'רינט אראפ, אדער אז דו ביסט נאך, ווען ווילאנג דו ביסט נאך גוט קען מען. די פראבלעם איז, ווייסט אויב מענטשן האבן, מענטשן האבן א, ס'איז א רחמנות sometimes, מ'זעט מענטשן וואס האבן די chapped hands אין די ווינטער, געפערליך. וואס גייסטו טון? If you use the same oil וואס כ'מיין let's say someone gives massage, let's see if you allowed to do massage, but let's say you allowed to, נישטא קיין פראבלעם פון שמירן, right? דא גייט מען זען, נישטא קיין פראבלעם, נארמאל ס'רינט, א נארמאלע רינענדיגע זאך. א cream איז דא א געהעריגע פראבלעם, א עכטע פראבלעם. חוץ, הא? נישט דא, נישט זייער א שוואך, קען נישט דא קיין היתר פשטות. מיר זעהן דא שין כף ח' איז דא היתר מסתמא נישט. אבער אויב דו נוצט די זעלבע oil לעצטע וואס א מענטש נוצט א massage קען ער זאגן וואס? איך האב עס ליב. okay, בית, זיי זאלן טאקע וויסן וואס די דין מיט די massage, די guy that's אין די האטעל, so דער וואס איז אין די האטעל, אויב איינער וויל וויסן צו דאס איז שבת'דיג אדער נישט, איך מיין אז די געפיל זאגט אז ס'איז נישט, איך ווייס נישט צו מיין געפיל איז ריכטיג צו נישט, אבער דא גייט מען אין הלכה, that means let's say נישט ער גייט צו עפעס א fancy massage guy, ער וויל ביי זיך אינדערהיים האבן א massage. סוכן אזוי, סוכן משמע להנאתו, מ'מעג גיסן oil און און נוצן די הענט צו מאכן א massage, להנאתו פאר געשמאק, על ידי שינוי, ס'פעלט אויס א שינוי, וואס איז די שינוי? דהיינו, שסך וממשמש ביחד, טוה עס צוזאמען, גיס, לייג די oil מיט די דיין הענט צוזאמען, וואס איך מיין איז אז ער מיינט צו זאגן לאפוקי ערשט oil און נאכדעם געב די massage, ולא ימשמש בכח, טוה עס נישט מיט קיין כח, אלא ברפיון ידיים, ס'דארף זיין מיט א שוואכקייט. נישט מיט א maybe call it deep massage, א strong massage, מאך רפיון, don't overdo it. לאמיר זעהן וואס די וואס די משנה ברורה טענה'ט. משנה ברורה טענה'ט אזוי, סוכן משמשין היינו, שסוכן בשמן משמשין ביד על כל הגוף להנאתו, לייגסט די הענט מיט די שמן א גאנצע צייט צוזאמען אויף די גאנצע הענט, צו פאר געשמאקייט. על ידי שינוי, מכפי רגיל לעשות בכל. בעצם איז דא א אנדערע שאלה, איז דא א שאלה פון אז מ'טאר נישט מוליד זיין ריח אין א צווייטע זאך. למשל מ'טאר נישט מאכן מוליד ריח ווי בגדים, מ'טאר נישט שפריצן אויף א בגד די בגד זאל שמעקן געשמאק, אזוי איז עס אין דין שבת. אויף א גוף איז דא א שאלה, מ'נעמט אן מער ווייניגער למעשה מער ווייניגער לקולא מיין איך, ס'איז דא אסאך וואס זענען מיקל אז אין די גוף מעג מען, אויף די גוף מעג מען, ס'נישט קיין פראבלעם פון, אזוי איז דא א תשובת חכם צבי, אלטע תשובה ספר. שוין, דא זאגט די הייליגע ווייטער, על ידי שינוי, איז געשטאנען דא אזוי, על ידי שינוי מעג מען, כפי רגיל לעשות בחול, שאין דרכו לאות לסוך ומשש ביחד, געווענליך טוט מען דאס בחול, טוט מען נישט ביידע צוזאמען, איז מיט זיי צוזאמען מעגסטו, בכח זאלסטו נישט, דהיבדן דחול, וואס איז די פראבלעם פון אז מען טוט עס בכח, ס'איז א וואכענדיגע זאך. ועיין לקמן צום שכ ח, סעיף מ ב, מה שכתב נישט שם ביר הלכה, דלהרמב ם, מותר כל שאינו מכוון להביא עצמו על ידי זה על ידי זה, דער רמב ם האט א צווייטע א צווייטע שיטה, א צווייטע גדר, נישט אז דו טוסט עס מיט א כח, ס'הייסט יענער וואס ארבעט ארבעט מיט א כח, ניין, אז ווילאנג דו האסט נישט שוויצן, נישט דו טוט עס, דער דער מענטש וואס מ'טוט עס אויף שוויצט נישט, דאס איז געווען א וועג ווי מ'קען מאכן ממש יענער זאל שוויצן. דאס איז א רפואה טענה'ט דער רמב ם, אבער אויב אויב מ'שוויצט נישט איז נישט קיין פראבלעם. און למעשה דארט נעמט מען אן א זאק אזוי ווי דעם שיטה, דער רמב ם, משביר הלכה נעמט דארט אן אזוי ווי דער רמב ם, אז די עיקר ווארט איז שוויץ יא שוויץ נישט. so בעצם איז עס א big קולא, because it makes it much easier. בכח וואלט קאליע געמאכט האלב פון די massages. אבער דאס איז געבליבן אזוי, אז די guy וואס וויל נעמען א massage, מן הדין איז עס מותר, אויב ס'איז נישט שבת'דיג זאל ער פארפרעגן עפעס א איד וואס האט עפעס א גאנץ כל התורה כולה קאפ, וואס ער קען decide ן צו ס'הייסט שבת'דיג צו נישט, doesn't sound, doesn't feel עפעס נארמאל to go to such a place, כ'ווייס נישט. okay, שוין, זאל דער אייבערשטער העלפן אלע זוכה זיין צו די ברכות וואס שטייט אז כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שיהיה בן עולם הבא, און בזכות וואס מען לערנט הלכות שבת זאל מען זוכה זיין צו אלע ברכות וואס עס שטייט אין גוט שבת. thank you so much.